Laus tas xyoo tshiab tuam tuaj kuv lwm no tus lwm kuv tub kuv txiv tias, kuv lwm feem vaj ib cuab zeej no ntug niam ntug txiv ntug tub ntug ki, tus cov sub tawg sub nra sub dub sub doog, sub ploj sub tuag cua tuam cua tsa vij xya cawm tsa swv, lwm nrog nrov rov lawm hnub coog, pub nthav rov lawm hli kawg, tawm xyoo tshiab mus kom dej tshiab kom tau noj, qav tshiab kom tau haus, khwv nyiaj kom tau puv nas, khwv koob kom tau puv txhab, tu tub tu kiv kom tau puv tsev, tu tsiaj tu txhuv kom tau puv nkuaj na. Lub xyoo laus tas xyoo tshiab tuam tuaj kuv lwm no lwm cov sub tawg sub nra sub dub sub doog, sub ploj sub tuag sub puas sub ntsoog cua tuam cua tsa vij xya tuam yim tsa swv, lwm nrog nrov rov lawm hnub coog, lwm poob nthav rov lawm hli kawg, feem vaj ib cuab yeej kom nyob ntshiab li dej huv li txhuv, tawm xyoo tshiab mus mas kom dej tshiab mas kom tau noj, qav tshiab kom tau haus, khwv nyiaj kom puv nas, tu tub tu kiv kom puv tsev, ua qoob ua loo kom puv txhab, khwv me kom tau noj, ua ntau kom noj tsis tas ntag na. Xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj mas kom tu tub tu kiv kom puv vaj puv tsev os. Kuv lwm no tsuas tias, lwm tuaj cuam tuaj tsa vij xya cuam yim tsa swv vij dub swv doog vij dab swv npog, sub tawg sub nra sub dub sub doog, sub ploj sub tuag sub puas sub ntug, lwm npau npwv rov lawm hnub coog, npau npog rov lawm hli kawg, feem vaj ib cuab zeej mas kom nyob ntshiab li dej huv li txhuv, tawm xyoo tshiab mus mas kom dej tshiab kom tau noj, qav tshiab kom tau haus, ua qoob ua loo kom puv txhab, tu tub tu kiv kom puv tsev, tu tsiaj kom puv nkuaj, khwv nyiaj kom puv nas, kom ua me mas kom tau noj, ua loo ntau mas kom noj tsis tag os. Kuv lwm no tsuas tias lwm feem vaj ib cuab zeej no, lwm sub tawg sub nra sub dub sub doog, vij sub vij sw vij dab vij npog, lwm khawv yeej khawv ywg khawv tib khawv kum, npau npwv rov lawm hnub coog, npau npog rov lawm hli kawg, poob nthav rov lawm zaj qhov, feem vaj ib cuab zeej mas kom ntsej tsis hnov muag tsis pom, kom nyob ntshiab li dej huv li txhuv, tawm xyoo tshiab mus mas kom dej tshiab kom tau noj, qav tshiab kom tau haus, tu tub tu kiv kom puv vaj puv tsev, ua qoob ua loo kom puv txhab, tu tsiaj tu txhuv kom puv nkuaj, khwv nyiaj txiag kom puv nas, ua me kom tau noj, ua ntau kom noj tsis tag, kom feem vaj ib cuab zeej mas kom nyob ntshiab li dej huv li txhuv, kom nyob tshav ntuj nrig ntag no. Lub xyoo laus tas mas kuv lwm no, tis lwm tis tub pig ki pig niam pig ki lwm cov sub tawg sub nra, sub dub sub doog, sub dab sub npog, vij sub vij sw, npau npwv rov lawm hnub coog, lwm poob nthav rov lawm hli kawg, feem vaj ib cuab zeej kom nyob ntshiab li dej huv li txhuv, tawm xyoo tshiab mus dej tshiab kom tau noj, qav tshiab kom tau haus, tu tub tu kiv kom puv vaj puv tsev, ua qoob ua loo kom puv txhab, khwv nyiaj kom puv nas, tu tub tu kiv kom puv nkuaj. Ne, ib tug los muab tus qaib no tua na. Kuv coj no muab tus qaib hlais. Tua ntag. Txiav xwb. Koj muab txiav koj. Ntoo nkaus, lwm ib qho na, kuv tib ib qho na. Koj ntag. Muab nej tus qaib, tus qaib, nej dab riam na. Riam nyob thiab, dab riam na. Tsis muaj tog riam li. Lawv tus nqa pem, ib tug no tus nqa ne. Nqa riam tuaj mas. Tav deb deb na. Tav mas tav tav. Tej ntawd kev hlab pas. Tau lawm, tau lawm.